Wala tsara tsika jiaby e. Faly zaho niany ty agnambara koragna kely amitsika jiaby ato. Zaho koa zany agnambara jijikely amindreo namatsika andeha hiady ty. De alohany ivolagnako koragna ty aminareo, za hagnano fisaorana amin-Dragnaharitsika. Fotony izy zany Ndagnaharitsika, izy magnome heritsika ambonin'ny tany eto. Izy magnome rivo-triaignatsika, magnome fahasalamanatsika. Izy zany tsy maintsy isaoratsika aloha eo tsika vo mivolagna raha tiatsika. Zaho koa zany mampahery olo marary tsy sahirana mba ho lefa reo zany fasahirana fijaliana mahazo reo, de fahasalamana tsara fiainagnandreo, mba hahazo hery tsara saindreo. I raha volagniko ty zany amindreo namatsika andeha hiakatra kany an'Afrika ty. Tsika boka mbola agnatin'ny Afrika ihany fa aiza moa izy igny? Any Egypte any. Atsika zany mampahery reo, tsika mampahery reo jusqu'amin'ny farany amin'ny zavatra andeha ataondreo io. Fotony samby atsika tafidriky kany io tamin'ny 2019 ty. Atsika zany ngamba noho zany atsika jiaby faly e. Atsika mampahery reo amin'ny zavatra zegny. Za tsy mbala hivolagna zavatra maro efa alohany andeha hitenenako raha andeha ambarako reo, ambarako atsika, za hivolagna raha kely fo amafisiko tsara amiako reo. Fa raha ambarako reo freranay aby io, reo boka freranay baka reo, zokibenay. Zokibenay reo. Zokibe aby anareo mitonga Madagasikara. Raha volaniko aminareo anareo lahaboko aza tia tegna e. Atsika tsy mila tia tegna. Rehefa ambony aria, rehefa ambonin'ny terrain, rehefa mandeha action, aza tia tegna frère e. Anao ka aza tia tegna, ameza namanao. Anao magnome izy koa zany mandrasa amin'ny namany koa. Izy mandrasa amin'ny namany igny de magnome amin'ny namany hafa koa, mbô koa anao mbola mahazo koa. Eo amizay izy magnano finition anazy. Tsara mahita filet miefakefaka aria tsy azony goal. Fa raha volaniko amizay, rehefa mahazo boly anao tsy mila mamenty telo, anankiray ihany fintenao de mandrasa. Tsy mila mamenty maro e. Fotony anao koa mamenty maro be reo agnaraka anao eo, manjary tsy tafaboakanao zavatra ataonao. Araiky fotsiny de mahazo mandeha, mbala anao ihany koa zany mamono azy. Atsika jiaby samby faly. Anareo faly zay mba faly koa zany mijery anareo aty amin'ny tanindrazana atsika ty. Tsy mila tia tegna, aboaka atsika tsara mihitsy hoe fahaizantsika boly ela jiaby zegny. Aboaka atsika reo, baka reo mba miafatra
ro fahela miafitra amitsika fa mba tiako ro mba miafitra bebe kokoa zany. Zegny frera aby frera agnisany sy agnisany anareo mba heritsika amy kanty zay miposy anareo, zay frera anareo, zay namanareo a Madagasikara ty jusqu'amy farany. Mahiraiza anareo azakivy agnatin'ny ady tsy maintsy misy ny mangidy kely fotsiny fa io tsy maintsy tafaboaka atsika fo. Tsika jiaby faly, anareo faly zay miposy anareo. Fa zaho koa zany magnome hery amindro zoky be mitonga anareo. Anareo zoky be azakivy anareo, azakivy ameza moraly zokinay io, zokinay aby andeha gnano raha tsy ambarako zavatra io andeha gnano hiakatra zavatra io, amezanareo moraly ro, aza teneninareo hoe karaha zegny aza daroa anareo nefa misy zavatra tsy mety ataondreo ary, amboara fotsiny resaky, ameza moraly tova karaha zegny amizay zegny izy tsy mandiniky zavatra hafa zany saignin'azy, amizay saignin'azy stable fotsiny de azony tsara zavatra ataony, tsy mila miteny zavatra maro zay, meza moraly ro. Fa zaho koa zany mampahiry anareo jusqu'amy farany, io tsy maintsy mody a Madagasikara atsika ty zany ikopy io. Tsy maintsy mody a Madagasikara ty, atsika tsy maintsy mahita mondial, zegny fagniriny aza tia-tegna atsika frera aza tia-tegna mila aboaka atsika tsara hoe fahaizantsika zavatra io ela jiaby igny, atsika teo boka nisitriky fo ny afiny izy io tsika fahita, aboa amizay gny fahaizana io, aza sitriky tsony fa aboa ro amizegny ro miafatra, miafatra ro mahita de malagasy dangereux, hitanao tegna dangereux mariny ka, atsika nge olo mba mahay raha igny, atsika tsy mipoera fo amy fiainana ty. Malagasy gravy malagasy atsika gravy koa, fotony etsika igny tsara maty ny etsika igny, jaune etsika igny tonga de aboaka atsika roa zany fahaizantsika jiaby ela jiaby igny asehotsika, ngamba noho zao olo jiaby mahita era du monde ty. Fa zaho koa zegny magnambara hevitry kely koa amindro namako tanindrazana atsika ty, atsika zalahy miposy bariazy jusqu'amy farany posetsika bariazy jusqu'amy farany, tsy maintsy mandeha amitsika ty coupe io zalahy mandeha an-tanindrazana atsika ty io mangataka amin-dragnahary inchallah, atsika mampahery reo jusqu'amy farany. Zegny DJ za tsy maro koragna lava resaky be loatra fa aleo tamperiko eo koragna ty fa Andriamatoa président Andry Rajoelina izy zany mizaha jusqu'amy farany, izy tsy magnary raha jiaby tiany mba za tsy teny raha maro tsika jiaby tiany hitovy zany, tsisy hoe ke ry zany ambany zegny tsika jiaby tiany hitovy, zegny fagniriana anazy zany retry fahela nagniriana zavatra zegny, avy raha io, mangataka amin-dragnahary inchallah mba handeha tsara zany Madagasikara atsika ty inchallah. Veloma atsika jiaby